Ke singoro tai khorokcha bukhukje bobaile bole besukjrati bini evidence tong ba tini besukjrati bor samung rsabui tini aro bobahai okorok mamu phaike jas rokni bisingti bini khawle besukjrati tam bobahai tong mnai lamchogno chini chatki Phai kaham sadi tini nang jero participate khani phaiman bokamini phaika ba bodistini phai or ang korbokni mane korbokni phayo district kheto gumoti para hingke to thentarai para onin sinimung ani sinimung dabitari ang dabitari prima to halan ke kaham khe noma to ha phaieng khasra is mane skang wa ha audition rini phaini ma time mo kam khe ma tumi ke phaislaya ke bo time mo phaya bo 2025 phaiye mai phaya tung thoi noma to ha bingla mane participate khemai mani boye are hakita bo nang je aro je jasrokni bisingti hai ke ba jasrokni bisingti je tabu sujra mo haike nang rasabu kabui phaika tini kharogo bokti ma tong nang ni result khao to onek no tong thoka bui richap mani nugo age rogo Indian Idol Tripura Idol to season 1 se phai ko tabuk bai season 2 ge ang tong thogoi no ma tongkha bui haike richap bui mane nijini khorang no bui no khanari mani bui no khanari ma kha nije mane bising bisingo busikle richap bui manai ge to bairo bui no richap bui khanari na ge to tong thogoi no ma tongo bukha sirangoi no ma tongo hake nang je tini o rok hai ba nang to rasabu khanari ka jasrok no hake brok ni je result phaine ni bagi busu gonta rok na singdi ni sagati ni je nang or gonta to saya result naisingdi ni sao nge tai 20 jon roka khna richap nani mane richap nai tongo 20 jon rok tongo je o participate khaini rok borok no rasabu kai khna borok result ko au oma haikno ma to result rok bo hai ma to result saimia ko mo kurung to kurang mano ang hai mane ang to kurung ya bui hai richap kata hai no hake nang tini aro tam rasabu kabu khaba tam heleri kabu kisa khnari gino richap ka onek no pogoi thangpai gata kisa heleri khnari gino debor ma song richap thnai do ri ang song to richap ka ki fil la la ru tu gu mania dikhani thayo kma jai ma chini bagai khatungui noa kulama bukchang kha ani kha rosang nang kulang khang hanjang ma chini shadi chaya ani tma ba shadi chaya ani tma ba hambai nai hake asuk khana thok khorang kati bai nang tini to oro khnari kalang khaba tubui phaika hake nai sing to kebun bisingti saimang kha kebu batini hana lobu risap kha nuk to tini kaisa obo romantic ba kebu ba logi songno moi to khaye ba kebu batini obo hake no khao tubui risap khnari mani chini mangpli rogu ba hin kasa ja tam hingke nang tini ro phaimani je nang tini o gan risap mani ba nin khukti khorang kati no khamani obo tam no tini tini risap ki saikna tini ang omole re sercha bai malia gan mane richap na hinai tong mani borok richap dingke to pasta hindi ba ko bai pasta kari richap kata hindi rok bai richap hindi bo richap kha thaisa richap amnai hake tabuk to chini o mangpli to ongkhari phaika ani ni khao or samu bahike no khari phaika bu saga omo de omo ang age ni simi mane khana thokjago gan no gyamo haikok thairong no khana thokjago belai kheno romantic song hake tabu je nang o romantic song ba nang tini mo hai o Tripura Idol ni je tabu selection ongi thangka pa nang winner ongi thangka hake ke nang tini hastini je obo hai
samung hapara phai nang tini bobai samung rok tang nang sagare. Oh, winner to ongnai hinui wansugui maya ko mane ongkhang khe to chini mane ani sai chirai rok ani sak chalai baksa rok borokno mane phurungna ni muchungo tangbo ani khorang hai khe to ani khorang hai khe phurungna muchungo mane kuchugo ti sana muchungo ta dofano kuchugo ti sana muchungo mahai Ahake nang kuno age rogo mahai tam sanai samung hapara phaijak abuti rok kuno sengmung abahai rok waisa phano phada phaike. Khaya ko ang participate khaya ko stage o শুধু আং বিসিঙ্গ তঙ্গই রেচাবো রুম বিসিঙ্গ মানে নিজে নি রুম বিসিঙ্গ রেচাবি তঙ্গ মানে সিরগতা Kuno বাইরে রও থাঙ্গে রেচাবিয়া ko kuno studio rogo studio hi রেচাবিয়া ko kuno studio gan chai sujak rok abuti rok ni bisingti. গান bo soya do ke kaisa kaisa ma soyo je kothin gan ke omo gan ro to simple se nije ni basa nije ni kok ke to suina nangya abo nang nije মানে mo kosto khai no recap khata mo khabai no Bo riang gan omo to debor ma gan nung je khabai resap mani bo riang gan bos মানে soya ta hai no mo kosto ma no busuk jora rok ni chimi nang mahai bo boyes rok ni chimi samung hapara hamjak mani bo hai ke boyos to saimiya pura ang chrai phangni chrai phuroni simi no gan no chajago borung nok rok pori tong ko bo class rok pori tong ko no samung hapara hamjak class 10 11 rong khna asumai rong chimi nang samung hapara hamjak ta teibo mane school pori tong phurni parani school botongo ke te kaisa korbuk school ni botongo aro thangile re serchapli mane parani school tong phur simi recap mani ta ke oro phai recap kha time pass haino mami sungpro rogo recabo hai ni tong pichate hai tong pichate recap mani sa amang sirung mani kore aba hai keno nije talent ba nije abuti rok no tabuk sujora nang Tripura idol ni participate hai katana sirung mani mane kono nin teacher aba hai na mani korita saichung no sirung ri recap kha hai ke nang tabuk tikita thak dongjak na ki ni result bo baheng ta tongjak result saimiya kodo result ke to borok ani khorang no chajagi tongkhang ke to select khaitung hai ekatang saimiya select dong no ya hai pano kisa thok thok ma tung ta ni dukha bai no hai ke judge rok le no tam ro sai pro ta judge ke to galarong ya result na singdi hne sau result simina na sini sa result simina singdi tei kuno saya result na singdi thandi ha mai do jora khna tini oro khorokse Gumuti district ni korbok sub division ni phaiye chini je Tripura sarok ni haikeba laibuma chini Tripura jigrok ni je city ni hukumu samung masamung aba hairok no tuino botini Tripura idol season 2 participate khai mini tam ke tini o jagaono nasingjak result na tini bobo hayono tam ke chini o chati tv ni bisingti bahaino nasingi tungdi tai bohaino katal tu phayano norok ni baskango chini tini o chati tv ni mangpli ni bising